أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. Baadiŋolu, ŋa Ala tentu kotenke, daafeŋolu bee Maarii, ka sali a la kiilaa ma, kiisoo niŋ neemoo be miŋ ye. Ate miŋ ye a loŋ ko i ye a kii puru a ye joŋolu dahandi. Alamaa a ye a la kiisoo niŋ a la neemoo jiidi a kaŋ, a niŋ a la dimbaayaalu, a niŋ a la taaɲoolu, a niŋ moo-wo-moo bulata a sinfaanoo ma fo janniŋ alkiyaamaa looluŋo. Wo bee koolaa ŋa muru kotenke puru ka n na ɲininkaaroolu tentendi. N si microphone dii Seexoo la, a niŋ baadiŋolu si ɲoo kontoŋ, wo koolaa n si naa duŋ ɲininkaaroolu to, Seex. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. N be Ala tentu la subhaana, sali a la kiilaa ma sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wo bee koolaa n baadiŋ musilimoolu, n be ali kontoŋ na kotenke n na programoo la, meŋ be dendiŋ hawarijoolu la walla terroristoolu la. N be a fo la ali bee ye, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, ɲiŋ siyo ɲiŋ a be kummaa la baake. Naam. Baawo n be kacaa la kuu la miŋ ye a loŋ ko musilimoolu bee be soloriŋ a la puru ka a faham. Wo le mu jihaadoo ti, Sheikh. Sheikh, jihaadoo mu diinoo le ti fo diinoo nteŋ, Sheikh? A baraka baake, Sheikh Kebo. Jihaadoo diinoo le mu a ti. Ayo. Saloo mu m bulu diinoo ti ɲaameŋ, hijoo mu m bulu diinoo ti ɲaameŋ, jakoo, suŋo, aniŋ sadaaboo, aniŋ Ala too fenkoo, aniŋ Alkuraana karaŋo. Jihaadoo fanaŋ mu diinoo ti wo le ɲaama. Muŋ ne ye a ke diinoo ti? Ala le ye yaamaroo ke a la, aniŋ a la kiilaa, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. A naata Alkuraanoo to, جاهدوا الكفار والمنافقين واغلظوا عليهم. Ali kaafiroolu kele aniŋ naafikoolu, ali i jihaadi ke le, ali i koleyaa i kaŋ. Woto Ala le yaamaroo keta feŋ-wo-feŋ ti doroŋ, i si a loŋ ko Ala batoo le mu a ti. A naata kiilaa la hadiisoo to, sallallahu alayhi wa sallam, sahiha, ko أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله. I ye n yaamari puru ka moolu jihaadi ke le, fo i ye seedeyaa ko tooɲaa batu mansa te keeriŋ niŋ a maŋ ke Ala ti, bee ɲoo te a la. Woto ɲiŋ bee ka a yitandi ko jihaadoo ɲiŋ, Sheikh Kebo, diinoo le mu a ti. Aywa. Naam. Masha Allah. Woto n baadiŋolu, m bee le ŋa a moyi ɲoo la, daliiloolu naata ka bo Alkuraanoo to aniŋ sunnoo to ko jihaadoo mu Ala batoo le ti. Ɲiŋ diinoo le mu a ti, Ala batoo le mu a ti, Sheikh Kebo. Aywa. Silaŋ, ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko itolu le ko be jihaadoo kono bii, i jamaa baalu, niŋ i la seneyaa kuuɲaa naata, i be lonnaalu le ɲininkaa la. I la suŋo kuuɲaa, i ka lonnaalu le ɲininkaa. I la jakaboo kuuɲaa, i buka a loŋ noo i faŋ, i ka lonnaalu le ɲininkaa. Allahu akbar. Silaŋ muŋ ne ye a tinna niŋ jihaadoo naata, i te lonnaalu ɲininkaa? Wallahi. Bari ɲiŋ bundaa to, i buka lonnaalu ɲininkaa. Subhanallah. I ka muru i faŋolu la miiroo le kaŋ aniŋ itolu la karannaalu jikita mennu na. Subhanallah. Ye a loŋ ɲiŋ mu kawoo. Wo mu filoo le ti, Sheikh. Wo mu filoo le ti. Saloo i ka lonnaalu ɲininkaa jee ɲaameŋ, aniŋ seneyaa bundaa, aniŋ jakaboo ɲaa, aniŋ hijoo. I ɲanta i ɲininkaa la jihaadoo fanaŋ wo le ɲaama. Allahu akbar. Lonnaalu ɲiŋ bee safee i la kitaaboolu kono. Ɲiŋ madhab naanoolu bee, niŋ i taata i la kitaaboolu kono, i be masailul jihad, i be a tara la jee, i ye a koyindi jee le. Masha Allah. Woto i ka moolu ɲininkaa. Wallahi, wo le mu insaafoo ti, wo le mu tooɲaa ti. A barka, Sheikh. Saayiŋ ɲiŋ jihaadoo, miŋ ye a loŋ ko n ka wo le kacaa, anduŋ ŋa a sabatindi ko diinoo le mu. Fo a ye marahiloolu le soto baŋ, walla bundaalu miŋ ye a loŋ ko a tambita niŋ wo bundaalu la? A baraka baake, Sheikh Kebo. A ye jihaadoo ye marahiloolu soto. Ok. Wo le mu a ye stepoolu soto. Ok. I ka naa ɲaameŋ. Ok. Kawo saata, wo la kummaayaa mu muŋ ne ti? Puru moolu si a loŋ ko tuma jumaa le musilimoolu si jihaadoo ke noo. Mumtaz. Waati jumaa le mu ti jihaadoo ke noo la. Mumtaz. Baawo kuu doo be jee a be ɲaamiriŋ moo bulu, niŋ a maŋ koyi a ma, a te a ke noo la a ɲaama. Marhala foloo meŋ naata jihaadoo la step foloo, a la bundaa foloo, wo le مرحلة الكف عن القتال. Aywa. Musilimoolu ye i faŋ muta, i kana kaafiroolu maa keloo la. Ok. Wo marhala ɲiŋ keta kabiriŋ kiilaa sallallahu alayhi wa sallam niŋ a la saahiboolu be Makka. Saahiboolu maŋ siyaa. Jooraŋ maŋ tara i bulu. Sembe maŋ tara i la. Wo temboo la Ala ye yaamari meŋ na, wo le mu ka tooɲaa koyindi, ka moolu kili naŋ ka duŋ diiniyaŋo kono. Hani kaafiroolu ye i tilimbaliyaa, i ye i toora, i ye i nakari, itolu kana i maa keloo la. Kaatu wo temboo sembe maŋ tara musilimoolu la. Aywa. Sembe maŋ tara. Wo alhaaloo kaŋ Ala ko kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. Baawo sembe te ali la, ali si ɲinnu kele meŋ na. Woto ite be le yaamaroo meŋ kaŋ, ka moolu kili naŋ ka naa diinoo kono, ka tooɲaa koyindi i ma, wo ke. I ye i ɲaa kaasi kaafiroolu la, hani i ye ali neŋ, ali kana i joo, hani i ye ali kele, ali kana i maa keloo la. Kaatu sembe te ali la. Cheikh Kebo, ɲiŋ ka n karandi ko yaara faŋ musilimoolu, niŋ semboo maŋ tara i la, i be kaafiroolu maa la meŋ na, i maŋ ɲaŋ na i maa la keloo la. Aduŋ bii m be wo alihaaloo le kono. Woto ɲiŋ meŋ be ɲiŋ keloo la, i maŋ tara sila kaŋ, Ala ye meŋ fo n ɲe, aniŋ a la kiilaa sallallahu alaihi wasallam, itolu maŋ tara wo kono. Cheikh Kebo, ɲiŋ ne mu marhala foloo. Marhala fulanjaŋo, aywa, wo le marhalatul idni bil qital min ghayri amrin bihi. Aywa. Wo le mu kaduŋ ɲa muuminoolu ye, musilimoolu ye keloo ke, i ye jihaadoo ke. Bari wo tumoo, i maŋ i yaamari puru i ye jihaadoo ke foloo, i ye a ke. Ok. Wo marhala ɲiŋ, wo stepoo ɲiŋ, i ye a ke muŋ ne kamma? Ɲiŋ kamma la niŋ kaafiroolu naata i ye musilimoolu maa keloo la. I ye i maa keloo la, wo temboo Ala duɲata puru musilimoolu fanaŋ ye i faŋ defense. Ala ko, udhina lilladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Wo temboo niŋ kaafiroolu naata i ɲabita musilimoolu kaŋ, Ala te a fo la i ko ali si ali ye juubee de. Baawo itolu le naata ali maa. Ok. Woto ali fanaŋ ye wuli, ali ye ali faŋ defense. Ali fanaŋ ye wuli, ali ye ali defense. Wo mu a la marhala fulanjaŋo ti. Hadiisi Abdullah bin Abbas, a ko biriŋ ɲiŋ aayoo jiita, Ala ka a fo daameŋ to ko, wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. A ko Ala ka a fo, udhina lilladhina yuqataluna bi annahum zulimu. A ko, fa araftu annahu sayakunu qitalun. A ko ŋa a loŋ ko saayiŋ keloo be ke la le n niŋ ɲinnu teema de. Fa hiya awwalu ayatin nazalat fil qital. Ɲiŋ ne mu aaya foloo ti meŋ jiita jihaadi keloo la kuwo ɲiŋ to puru ka yenfoo ke musilimoolu ye ka kele. Kiilaa juubee sallallahu alaihi wasallam, marhala foloo, Ala ko a ye ko i niŋ i la saahiboolu kana kaafiroolu maa keloo la. Wo marhala kono i ye muŋ ne ke? I ye Bilal muta, i ye a tilimbaliyaa. I ye a kuruntundi, i ka beroo laa a kaŋ puru a ye kaafiriyaa. I ye Ammar ibn Yasir taa, i ye a tilimbaliyaa. Ka nee kandoo taa, ka baloolu fara a la, ka baroolu ɲaasi. Puru a ye kiilaa neŋ sallallahu alaihi wasallam, a ye kaafiriyaa Ala ma tabaraka wa taala. Bari a juubee baŋ Ammar wo bee ɲaa wo ɲaa, i ye wo tilimbaliyaa bee ke. Fo labaŋ Ammar ye Ala neŋ, a maŋ ke a sawoo ti. A ye kiilaa neŋ sallallahu alaihi wasallam, a maŋ ke a sawoo ti. Biriŋ a taata kiilaa ka a suntu a be kumboo la. A ko a ye ko n kasaarata. A ko a ye muŋ ne keta? A ko a ye ko n fele n bulata i la. Kiilaa ko a ye sallallahu alaihi wasallam, muŋ ne keta? A ko a ye ko i ye n toora le fo n maŋ n faŋ soto noo, n bulata i la. A ko a ye tuma meŋ na i ka wo kumoo ɲiŋ fo, i sondomoo be ɲaadii? A ko a ye aquluha wa qalbi mutma'innun bil iman. N be a fo la kaafiriyaa maŋ n bula a la, bari i ye n toora le. Liimaaniyaa be faariŋ n sondomoo kono teŋ. Kiilaa ko a ye sallallahu alaihi wasallam, wa in aadu fa'ud. Niŋ saama i ye a ɲoŋ ke i la, i si a fo tana maŋ tara i la. Wo bee ɲaa wo ɲaa, kiilaa maŋ a fo saahiboolu ye ko ali ŋa wuli ŋa geroo ke. Ali ŋa wuli ŋa n joo ŋa keloo ke. Sembe maŋ tara i la wo tumoo. Woto ɲiŋ ka ntolu karandi fiqhoo la, niŋ musilimoolu sembe te i la, i maŋ ɲaŋ na jihaadoo kankulaa la. Kiilaa ko saahiboo doolu ye, ali bayimbaŋ, ali taa Habasha, Ethiopia bankoo kaŋ. Cheikh Kebo, ɲiŋ marhala foloo biriŋ a naata, fulanjaŋo naata doroŋ, wo tumoo le mu saahiboolu wulita, i fanaŋ ye i la juloo joo kaafiroolu. Marhala sabanjaŋo, Cheikh Kebo, wo le mu musilimoolu ye moolu kele, mennu ye i maa keloo la. Mennu maŋ i maa keloo la, i te wolu maa la. Bari mennu ye i maa, i si wolu maa, i fanaŋ ye i la juloolu joo. Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum. Woto kaafiroo meŋ maŋ i maa keloo la, niŋ i maŋ tara semboo la, kana a maa keloo la. Kana i maa keloo la. Gambia diŋolu mennu ka finti jaŋ, i ko ka taa Suuriya, i ko ka taa Libiya, i ko ka taa mennu kele, wolu maŋ ntolu maa kele la. I ka taa wolu maa keloo la muŋ ne la? I ye a faamu ne, Cheikh Kebo? Marhala naaninjaŋo, Cheikh Kebo, wo le mu ka kaafiroolu maa keloo la niŋ tuma meŋ na musilimoolu ye semboo soto. Wo marhala ɲiŋ keta tuma jumaa? Biriŋ kiilaa taata Madina, sallallahu alaihi wasallam, i sabatita Madina. Musilimoolu la dawla islamiya, musilime bankoo ye a faŋ soto, a ye a semboo soto, a ye a la soojaroolu soto, a ye a la jooraŋo soto, a ye a la sabati dulaa soto, daameŋ ye a loŋ ko niŋ keloo keta i be naa muru la wo le to. Wo temboo Ala ko i ye ko silaŋ, atolu niŋ ɲiŋ kaafiroolu bee, nte le ali bee dedaa, aduŋ n lafita i bulu meŋ na, wo le mu i duŋ n na diinoo kono. Woto ali i kumandi ka naa n na diinoo kono, niŋ n badanta ali ye a jihaadi ke la. Woto jihaadoo ye siloolu le soto. N ɲanta ŋa wo siloolu loŋ, i si a je niŋ ŋa wo siloolu loŋ doroŋ, i si a je ko n si jihaadi keloo ɲiŋ, n si a kaaɲaŋ. Cheikh Kebo, n lafita ka ɲiŋ soroŋ meŋ na, wo le mu jihaadoo, a maŋ daŋ keloo doroŋ na. Jihaadoo siifaa siyaata le. Jihaadu nafsi be wo le kono, i ye i niyo kele, niidiyaa kuwolu i ye a bondi jee. Al jihad bil mal, ka i la naafuloo bondi ka a duŋ Ala kunna, wo fanaŋ be jihaadoo le kono. Jihad, wo le mu ka moolu rad, mennu ye a loŋ ko bidannuŋ kewolu aniŋ baatara moolu, ka i la kuu ɲaaminoolu bondi musilimoolu ye ɲoo to, lonnaalu ye ɲinnu bee konti jihaadoo le kono. Ka i wuluulaa taa ka a topatoo ka bataa a ye fo janniŋ a be bo la duniyaa, wo fanaŋ bee be jihaadoo le kono. Woto ɲiŋ moolu mennu funtita Gambia, i taata Libya aniŋ Suuriya, itolu ka a miira ntolu maŋ tara jihaadoo la, n fanaŋ be jihaadoo la le. N be ɲiŋ programme faŋo na ka tooɲaa koyindi moolu ma, a fanaŋ mu a fansuŋ jihaadoo le ti. Hani musilimoo ye taroo, a ye a la baluwo ɲini, a la taroo ka naa dimbaayaalu balundi, wo fanaŋ mu jihaadoo le ti. Ka londi ɲinoo ke, wo fanaŋ mu jihaadoo le ti. Ɲiŋ bee mu jihaadoo le ti. Woto jihaadoo konoo faatuta le, Cheikh Kebo. Bari komi n ka a sutiyandi, ɲiŋ ne mu marahiloo ti meŋ ye a loŋ ko, wo le mu jihaadoo la marahiloo ti. Inshallah. Abaraka baake, Cheikh, abaraka. Cheikh, jee koyita fer, alhamdulillah. Saayiŋ niŋ n naata ɲininkaari doo to, wo le mu ɲiŋ ti ko, m maŋ a loŋ fo n be a fo la ko i ye a dundi kacaa kono, wo le mu anwa'ul jihad. Naam, anwa'ul jihad, n ŋa meŋ fo teŋ, wo le mu foloo foloo ka kaafiroolu kele. Ok. Fulanjaŋo, ka kaafiroolu kele, wo mu siifaa jamaa, naafuloo la, londoo la, aniŋ neŋo la. Aniŋ faŋo la. Aywa. Ɲinnu bee naata le. Aywa. Bii niŋ musilimeyaa, ntolu maŋ semboo soto ka i kele jooraŋo la. Bari ka i kele n na naafuloo la, n si wo ke noo le. N be wo ke la ɲaadii le? Kaafiroolu lafita puru ka ntolu la moolu kaafiriyandi, ka i bondi diinoo kono, ka i sambandi ɲiŋ demokarasii kono, aniŋ human right kuwolu mennu ye a loŋ ko a bee labaŋ mu kaafiriyaa le ti. Ka wo koyindi moolu ma, wo dangerous, wo fanaŋ mu jihaadoo le ti. I ye a faamu, Cheikh Kebo? Cheikh Kebo, kaafiroolu ka kuu ɲaameriŋolu meŋ fayi naŋ n na bankoolu kaŋ, ka loo ka wo koyindi musilimoolu ma media to, wo fanaŋ mu jihaadoo le ti. Cheikh Kebo, jihaadoo siifaa doo be jee, meŋ ye a loŋ ko, i ka a moyi ko jihaadu daf'i, wo le mu niŋ kaafiroolu naata boyi musilimoolu kaŋ. Wo tumaa a be waajibi la musilimoo bee kaŋ puru ka musilime bankoo taa ka a defense. Wo le ye a tinna biriŋ musilimoolu taata Afghanistan moolu maakoyi, a keta wo le kamma. Jihaadu daf'i. Afghanistan maŋ Russia maa keloo la. Itolu be i la bankoo kaŋ, Russia naata i dunta i la bankoo kaŋ, ka i la bankoo taa i bulu, ka i la moolu faa tilimbaliyaa kono. Wo tilimbaliyaa bee be keriŋ. Musilimoolu taata ka i faasaa, wo jihaadoo ɲiŋ, wo le toolaa, wo siifaalu ka a fo i ko jihaadu ad-daf'i. A be wo le ɲaama Madina, kiriŋ Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam naata sahaaboolu la Madina, i ka a fo Ghazwatu Khandaq. Kaafiroolu bota naŋ Makka, i niŋ Alyahuudoolu laata ɲoo kaŋ, aniŋ moo kuruŋolu, ka naa ka Madinankoolu surround, ka i turu tumbuŋ. Wo jihaadi siifaa fanaŋ i ka a fo i ko jihaadu daf'i. Wo waajibiyaata moo bee le kaŋ, fo dindiŋolu, aniŋ musoolu, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko i suufoolu maŋ tara sahiyaariŋ, a maŋ tara a ɲaama. Cheikh Kebo, jihaadi doo be jee i ka a moyi ko jihaadu talab. Jihaadu talab, wo le musilimoolu la ɲaatonkoo ye kele joora, kele diŋolu ke, soojaroolu ka taa moolu nooma ka i jihaadi kele, ka i dundi naŋ misilimeyaa diinoo kono. Cheikh Kebo, wo jihaadoo meŋ i ka a fo jihaadu talab, wo suulata sarti jamaa le la, inshallah. Masha Allah. Wo le mu n na ɲininkaaroolu meŋ. Mumtaz. A baraka baake, Cheikh. Saayiŋ n si tariyaa ŋa taa wo sartoolu to saayiŋ. Naam. Cheikh Kebo, sartoolu foloo foloo, lonnaalu ko, i ka taa kaafiroo meŋ kele, alla yakuna al-kafiru al-muqatal dhimmiyan. Aywa. Wo kaafiroo meŋ i bi taa jihaadi kele la, a kana ke dhimmiyo ti. Muŋ ne mu dhimmiyo ti? Dhimmi, wo le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a dunta, a be sabatiriŋ musilimoolu la bankoo kaŋ, a ka naamoo joo, jizya. Ok. A ko a te duŋ na misilimeyaa kono. Musilimoolu la ɲaatonkoo ko a ye problème te jee, i si tara noo i la diinoo kaŋ. Bari niŋ i be tara la ɲiŋ bankoo kaŋ, i be kala kodoo joo la le de. Wo kodi joo ɲiŋ nafaa be muru la ate faŋo le kaŋ. A maŋ ke ko musilimoolu le be nafaa la. Naam. Wo kodoo ɲiŋ a be wo joo la muŋ ne kamma, puru ka a save, a la baloo save, ka a la diinoo fanaŋ save a ye, aniŋ a la naafuloo. Wo maarii ɲiŋ a te daa la musilimoo i ye a neŋ, a te daa la i ye a kajafi, a te daa la i ye a kooma kuma, a te daa la i ye a la naafuloo taa tilimbaliyaa kono. Subhanallah. Misilimeyaa tilinta le. Wallahi, wallahi. A ye kaafiroo save hani a la bankoo kaŋ. Allahu akbar. Wo le la tubaaboolu mennu ka wuuri human right la democracy, misilimeyaa ye meŋ soto, feŋ maŋ a soto. Mukku, mukku. Misilimeyaa ye meŋ soto, feŋ maŋ a soto. A juubee baŋ, wo naata meŋ wuluu musilimoolu ye. Kabiriŋ tuma meŋ na futuhatil islamiya be keriŋ, fi khilafati Umar, musilimoolu ye banku jamaa le mara, Hims, Dimashq, aniŋ dulaa doolu ye i mara ka i dundi misilimeyaa kono. Wolu tarata nuŋ, mennu be jee, wo bankoolu kaŋ, i maŋ duŋ misilimeyaa kono, i fanaŋ ka naamoo joo, i ka a moyi ko ahlu dhimma. Musilimoolu ka i faasaa, i ka i sembentuyandi, i ka i save, i ka i defense. I la security bee be laariŋ misilime bankoolu le kaŋ. Naam. Kabiriŋ kaafiroolu ye jihaadoo kankulaa, i ye keloo kankulaa musilimoolu kamma, Rome Empire aniŋ empire kotoŋolu, i kafuta ɲoo ma, soojaru wuli, a taata fo doolu ko, a taata fo 200,000 niŋ feŋ, puru ka naa ka musilimoolu ka i teru tumbuŋ, ka i bee tumbuŋ bankoo kaŋ, ka i eliminate. Musilimoolu la ɲaatonkoolu ye ɲoo kafu ɲoo ma, i kammenta, i ko, saayiŋ baawo ɲinnu ye keloo kankulaa ntolu kamma, aduŋ i siyaa baata le, n ɲanta ŋa n paree i kamma. Saayiŋ wo to a be ɲaameŋ, nte ɲiŋ kaafiroolu nte i la security kanta noo la. I ye kaafiroolu la ɲaatonkoolu kumandi, Kiristiyanoolu, Alyahuudoolu, mennu be wo bankoolu kaŋ. I ko i ye ko ali ka kodoo meŋ joo, ali ye a joo ɲiŋ ne kamma puru ŋa ali tanka, ali niŋ ali la naafuloo niŋ ali niyolu aniŋ ali la diinoo. Bari saayiŋ ntolu ka naa keloo la de, jihaadi keloo, a be semboo be wara la. Wo alhaaloo kono m be busy la, n te ali tanka noo la. Ali la kodoo meŋ ali ye a joo, ali a fele. Allah. I ye a murundi i ma. Allah. Biriŋ i ye a murundi i ma, kaafiroo la ɲaatonkoolu ko i ye ko, ali komoo, i ko a ye ko hakay, n na diinoo ye ɲiŋ ne fo. Allah. Hani niŋ kaafiroo teema n ɲanta tiliŋ na. Allahu akbar. Wo naata wolu kawandi baake. Ko je, ntolu niŋ ɲiŋ mennu ka naa ali kele teŋ, ntolu niŋ wolu le be diina kiliŋ. Wolu maŋ ɲiŋ ɲoŋ balafaa soto ntolu ye. Niŋ a ye a tara wolu le ntolu mara, a si ke noo i be n faa la le faŋ. Naam. Ntolu niŋ atolu maŋ tara diina kiliŋ, ali ye ɲiŋ balafaa soto, woto m be duŋ na ali la diinoo to. Allah. I tuubita, i dunta misilimeyaa diinoo. Allahu akbar. Woto wallahi, niŋ ŋa misilimeyaa diinoo la daajikoo loŋ, then moolu si duŋ jee hani m maŋ a fo i ye ko. Wallahi, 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 wallahi. Wo maarii kana ke ahlu dhimma ti. Masha Allah. Cheikh Kebo, foloo fulaɲaŋo, a kana ke alla yakuna al-muqatalu al-kafir muahadan. A kana ke moo ti i ka a moyi ko al-muahad. Niŋ i ye a moyi muahad, wo le moo meŋ ye a loŋ ko a niŋ musilimoolu teema, kambeŋo be a niŋ a teema. Comme Gambia bankoo niŋ banku koteŋolu. Gambia aniŋ Amerika kambeŋo be i teema. Gambia aniŋ Senegal kambeŋo be i teema. Gambia niŋ tubaabu duu bankoolu kambeŋo be i teema. Wo kambeŋo be Gambia niŋ banku banku teema, ite maŋ ɲaŋ na wo diŋo, banku diŋo taa la i ka i toora. I ka a meŋ al muahada. Kuu baa le mu a ti misilimiyaa diinoo kono. A be wo le kono niŋ moo naata misilimiyaa jaŋ, Gambia bankoo kaŋ bii, comme a keta ambassador ti baŋ, walla a naata compagnie le tooyaa la, walla a naata wo banku doo le tooyaa la, comme America bankoo tooyaa la, walla Britain, walla France, a naata wo le tooyaa la jaŋ, walla a naata a faŋ suŋ haajoo la faŋ, businessoo la, walla a naata tourism la. Bankoo ye visa dii a la. Bankoo ye visa dii a la. I ye a ke muahada le ti. Biriŋ bankoo sonta pour a ye naa Gambia, a be Gambia government la security le koto. Ate daa la moo i ye a kajafi, ate daa la moo i ye a neŋ, ate daa la moo i ye a tapaleyaa. Hani boysolu mennu ka tara hotel daa la, i ka tubaaboolu la kodoo kalabantiyaa, i ka junube baa le ke. Wo maariɲolu mu muahada noolu le ti. I maŋ ɲaŋ na i la naafuloo taa la i ka a kasaara. Feŋo meŋ ye a loŋ ko, i faŋo ye a loŋ ko ɲiŋ mu 100 le ti, i ka a ke 500. Pour ɲiŋ too, ite si wo bula i la jifoo kono. Haraamoo, i ka wo le domo le. Hani niŋ kaafiroo le mu a ti. Misilimiyaa diinoo a tilimbaata le, Cheikh Kebo. Cheikh Kebo, ɲiŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko n ɲanta n hakkiloo tu la wo kuwolu to ɲiŋ baake. Cheikh Kebo, n ka ɲiŋ meŋ bee fo teŋ, daliiloolu le be a la. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam a ko, moo meŋ ye a loŋ ko muahadoo, meŋ ye a loŋ ko a be musilimoolu la tankoo le kono, moo moo ye a faa, i maarii te aljanna seeroo faŋo taa la. Subhanallah. I maarii te aljanna seeroo taa la. Subhanallah. Woto tubaaboolu mennu be musilime bankoolu kaŋ, i maŋ ɲaŋ na ka i terroriste, i maŋ ɲaŋ na ka i terror, i maŋ ɲaŋ na ka i irhab, ka i silandi sako ka i faa. I be musilimoolu la tankoo le koto. Daliiloolu naata ɲiŋ bee la. Cheikh Kebo, sartoo doo fanaŋ be jee, wo le mu i ko kaafiroo ɲiŋ, a kana ke musta'manoo ti. Niŋ i ye a moyi musta'man, musilime bankoo ye safety dii meŋ na. I ye safety dii meŋ na, security, i ye stay noo n na bankoo kaŋ fo janniŋ i la haajoo be baŋ na. No problem. Janniŋ a maarii la haajoo be baŋ na, moo maŋ ɲaŋ na wo maarii fanaŋ toora la, i maŋ ɲaŋ na a neŋ na, i maŋ ɲaŋ na a kajafi la, i maŋ ɲaŋ na tilimbaliyaa ke la a la. Cheikh Kebo, a be a la sartoolu kono hani saayiŋ, wo le mu an yakuna al-kafiru al-muqatalu qad balaghathu ad-da'wa. I ka meŋ jihaadi kele, janniŋ i be a maa la keloo la, i si a kili foloo ka naa duŋ misilimiyaa diinoo kono. Ɲiŋ ne ye a tinna Ala la kiilaa sallallahu alaihi wasallam a tarata niŋ a ye jihaadi kelediŋolu kii ka taa banku doo to jihaadoo la, janniŋ i be duŋ na wo saatewo ɲiŋ to, i ka i lamoyi le niŋ sali waatoo siita. I ye i lamoyi fo m be wadanoo moyi le. Niŋ i ye wadanoo moyi, i buka woyi wo le kaŋ. Niŋ i ye a moyi, niŋ i ye a je fanaŋ ko ɲiŋ bankoo moolu, itolu mu kitaabu dunkewolu le ti, kiristanoolu le mu ti, walla alyahuudoolu, i niŋ i la coojoolu, i buka wolu fanaŋ maa. Kaatu kiilaa ye fatandi wolu bee la, sallallahu alaihi wasallam. I buka wolu fanaŋ maa, i ka tambi wolu la. Woto, janniŋ i be moo jihaadi kele la, i kili foloo ka naa duŋ diinoo kono. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a niŋ a la saahiboolu ye a ke wo le ɲaama. Cheikh Kebo, sartoo luulunjaŋ wo le mu an yakuna al-kafiru al-muqatal min ahli al-qital. I ka meŋ maa jihaadi keloo la, a si ke moo ti meŋ ka keloo ke noo. A kana ke dindiŋo ti, a kana ke musoo ti, a kana ke keebaa kotoo ti, a kana ke finkintewo ti, a kana ke moo ti meŋ suufoo te jihaadi keloo ke noo la. Woto terroristoolu, i ka bomoo siti i faŋ bala, i ka taa moolu la embassy, i ka wolu bom pour mune la? Wallahi, mennu faa, i ye junube baalu le ke. Ala be i konti boo la le yawmal qiyama. Ka bomoo fayi marché kono. Ka bomoo fayi marché wo to. Ka a fayi mansakundaa la dulaa to. Ka a fayi moolu la ambassadeur. I be dindiŋolu faa la mennu maŋ kuu ke. I be kewolu faa la mennu maŋ kuu ke. I be moo lanfuriŋolu faa la, keebaa kotolu, musoolu, mennu maŋ kuu ke. Ɲinnu bee mu kuu jawoolu ti misilimiyaa diinoo kono. Ɲinnu bee lonnaalu ye a bee koyindi i la kitaaboolu to. Wo le ye a tinna Ala la kiilaa sallallahu alaihi wasallam, biriŋ a taata jihaadi keloo doo to, biriŋ keloo banta, a ye a je keloo ɲiŋ kono musoo doolu faata aniŋ dindiŋolu. A kamfaata wo kuu ɲiŋ na baake. A ye fatandiroo ke ko moo kana musu faa. I kana dindiŋ faa. Jihaadi keloo duuta ɲaa wo ɲaa, i kana wo maarii ɲolu faa. Cheikh Kebo, ɲiŋ mu a la sartoo ti lonnaalu meŋ naata. A be a la dawaabitoolu kummaa baalu kono. Wo le mu, jihaadi keloo janniŋ a be ke la, bankoo ɲaatonkoo wo le ɲanta jihaadi keloo kankulaa la. Hada min salahiyat waliyil amr. Comme Gambia jaŋ, bankoo président, walla Sénégal, bankoo président, wo le ɲanta loo la, a ye kankulaaroo ke, ko m bi taa jihaadi keloo la, ŋa soojaroolu parendi ka taa jihaadi keloo la. Niŋ a maŋ a kankulaa, moo maŋ right soto i ye taa jihaadi keloo la. Ɲinnu mennu fintita n na bankoo kaŋ, fo i ye permissionoo taa président bulu? I be Ala sookoolu la de. Subhanallah. Wallahi, ɲiŋ bee be kitaaboolu kono, lonnaalu mennu saata. Al Imam Tahawi, a ye a naati al Aqida Tahawiya ko jihaadi keloo min salahiyatil imam. Lonnaa koteŋolu fanaŋ ye a saata janniŋ ate miŋ na aniŋ mennu naata ate koolaa. Ka a yitandi ko jihaadi keloo meŋ ɲanta a kankulaa la a ye tambi a ɲaato, wo mu bankoo ɲaatonkoo le ti. Bankoo ɲaatonkoo le, wo bankoo a dooyaata ɲaa wo ɲaa, warata ɲaa wo ɲaa, ate le ɲanta jihaadi keloo ɲiŋ, ate le ɲanta a kankulaa. Cheikh Kebo, a be a la kuwolu fanaŋ kono, janniŋ moo bi taa jihaadi keloo la, i wuluulaa, i ɲanta sara la wo le la. Niŋ a ko kana taa, i maŋ ɲaŋ na taa la. I wuluulaa. Saayiŋ ɲinnu mennu ka taa, fo i sarata i wuluulaa la? I maŋ sara i la, n ko m be jee le doroŋ ŋa a moyi ko i taata. I la moolu faŋolu maŋ a kalamuta. I be Ala sookoo la, wallahi. Biriŋ kewo naata kiilaa kaŋ sallallahu alaihi wasallam, a ko a ye ko n lafita taa la jihaadi keloo la. A ko a ye ko fo wuluulaa fuloolu be baluuriŋ ne baŋ? A ko a ye naam. A ko a ye fa fihima fajahid. Taa i wuluulaa fuloolu, i ye wolu topatoo. Ɲiŋ bee mu diinoo ti, Cheikh Kebo. Cheikh Kebo, lonnaalu ko, wolu jihaadi keloo meŋ bi naa kankulaa la, a si tara musilimoolu la londoo to ko niŋ n niŋ kaafiroolu dunta ɲoo la, I te musilimoolu la bankoo bee tiɲaa la, i te i bee faa la fanaŋ. Walla i te jamaa baa faa la n kono. Bii ntolu bee ye a loŋ ne ko, n kana n faŋ nakara, n kana n faŋ neene, n bee ye a loŋ ko kaafiroolu la semboo warata musilimoolu ti. Niŋ musilimoolu ye jihaadoo kankulaa musilimoolu kooma, i ka a meŋ al-jihadu an-nafir al-am, a te beteyaa la musilimoolu to. Hani Amerika dammaa semboo warata musilima bankoo ti, sako niŋ i bee kafuta ɲoo ma. Woto, lonnaalu ye ɲiŋ fanaŋ fo kuu to, meŋ ye a loŋ ko n ɲanta ŋa n hakkiloo ɲiŋ, n ɲanta ŋa a tuwa ɲiŋ. Cheikh Kebo, ka a sutuyandi, ɲiŋ ne mu jihaadoo la sartoolu ti, lonnaalu ye. Mashallah, mashallah, mashallah. A seneyaata, a seneyaata, a seneyaata, a seneyaata. Cheikh, ŋa a miira moo wo moo ye isilaamoo loŋ, i te isilaamoo tuumi la ko terrorisme lem. Abadan. Wallahi, a ye kuwolu landi ɲaameŋ, a bee taata neŋ siloo la. Wallahi, wallahi. Alamaa Ala ye n naa so fahamoo la meŋ ye a loŋ ko a sahiyaata, Cheikh. Saayiŋ ɲiŋ jihaadoo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a keta diinoo ti, a keta shari'a ti, fo kerekere kuwolu le be a la baŋ? A ye ahdaafoolu soto. Naam. Meŋ ye a loŋ ko wo le ye a tinna a wulita. Naam. I ye a loŋ wo fanaŋ ɲaŋ na koyi la moolu ma ko jihaadoo ɲiŋ, sahih, niŋ i ye a je Ala ye a ke diinoo ti, a ka kuu doolu le waliŋ. Naam. Haa, niŋ domondiŋ saata wo to a be beteyaa la baake. Cheikh Kebo, a balanta baake. Naam. Jihaadoo a la kerekere kuwolu mu meŋ ti, wo lemu i'la kalimatillah. Masha Allah. Ala la kumakaŋo cikandi. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. Ala le ntolu niŋ kaafiroolu bee dedaa. Woto moolu mennu ka a fo ko i maŋ ɲaŋ na jihaadoo ke la, wo kumoo dangereux le. Jihaadoo ka wuli meŋ kamma, wo lemu ka Ala la diinoo sembentuŋandi. Ka moolu kiliŋ naŋ i ye naa duŋ diinoo kono. Wo ye sila jamaa le soto. Faŋo keloo be wo le kono, aniŋ ka moolu daawa, aniŋ ka i karandi, aniŋ ka moolu maakoyi i ye tuubi naŋ ka naa misilimeyaa diinoo kono. Wo le ye a tinna bii niŋ i dunta, nte ka duŋ internet, n ka a juubee, tubaabu bankoo to, mennu ka duŋ misilimeyaa diinoo kono, muŋ ne ye a tinna i ka duŋ, muŋ sababu le ka a tinna i ka duŋ. N ka a tara ko jee banku diŋolu mennu ye a loŋ ko tubaabu diŋolu lemu, i keta sababoo ti moo wuli jamaa dunta misilimeyaa diinoo kono. Wo fanaŋ faŋo maŋ a faŋ soŋ jihaadoo ti? Wallahi. Pour que Ala la kumakaŋo taa ka a cikandi, ka misilimeyaa foorindi ka tambi diinoolu bee la. Baawo ate le mu diina tooɲaa. Hani alyahuudoolu niŋ nasaaraalu, i ka bala i daalu la, bari i faŋ sondomoo to aniŋ i la kitaaboo to, a be sabatiriŋ jee ko misilimeyaa diinoo ate le mu diina tooɲaa. Allahu akbar. Cheikh Kebo, wo mu kerekere foloo ti. Fulanjaŋo ɲiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko nusratul haqq wal mazlumin. Ka tooɲaa faasaa, aniŋ moolu mennu be detoo kono, aniŋ tooɲeeroo kono, ka wolu fanaŋ maakoyi ka i faasaa. Wo mu wo ti. Wo le ye a tinna jihaadoo doolu keta, musilimoolu la haliifoolu, i la amirul mu'minuna, i ye kelediŋolu kii bankoo doolu to. Biriŋ kaafiroolu naata, i ye musilimi bankoo taa, i ye a surround, i ka a meŋ al-hisar, i ye a surround. A ko ite ma ko niŋ n maŋ ɲinnu maakoyi, i be ɲiŋ bankoo taa la. Aduŋ niŋ i ye a taa, i be moolu faa la jee, i be tilimbaliyaa ke la. Musilimoolu la haliifoolu naata jooraŋolu parindi aniŋ soojaroolu ye i kii wo bankoolu kaŋ ka taa wolu maakoyi. Baawo i naata i tooɲee le. Woto jihaadoo wulita ɲiŋ kuwolu le kamma, Cheikh Kebo, ka a sutuyandi ɲiŋ kuu fuloo. Masha Allah. Ka Ala la kumakaŋo cikandi santo, aniŋ ka tooɲentuŋolu mennu be detoo kono aniŋ tooɲeeroo kono, ka wolu fanaŋ maakoyi ka i bo wo tooɲeeroo kono ka tooɲaa ɲiŋ faasaa. Masha Allah. Abaraka, a koyita, ŋa a miira wo doroŋ ɲaŋ na a tinna ŋa soŋ ko yaarafaŋ jihaadoo mu diinoo le ti. Naam. Cheikh, ŋa a miira ɲininkaari dantaŋ ne tuta, n si a fo ɲininkaari saba. Saayiŋ ɲininkaari doo bi jee, wo le mu moolu mennu ye a loŋ ko i ka bomoo siti i faŋ bala, i faŋ feteŋ jamaa kono. Isilaamoo la jeeroo mu muŋ ne ti jee? Abaraka baake, Cheikh Kebo. Itolu ka a toolaa, i ka a fo amaliyatul istishhad. Wo le mu moo be seede fureyaa soto la a faŋ to ɲaadii. Aji. Wo mu kuu ti lonnaalu ye wo fanaŋ bee koyindi le. Seede fureyaa, wo mu Ala la kerekeroo le ti. Seedeyaa, diinoo kono, wo mu Ala la kerekeroo le ti, a ka a dii moo la meŋ diyaata a ye. A maŋ ke ko moo wo moo lafita a soto la de. Aywa. I ye a soto fayi le. Bari a ka a dii moolu la meŋ diyaata a ye, ate le ka moo tomboŋ. Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu, i ye a toolaa Sayfullahi al-Maslul. Ala la fambaa meŋ ye kaafiroolu bee korendi. A ye jihadi keloo ɲini pour a ye faa jihadi keloo to, a maŋ faa jee. Baawo niŋ i faata jihadi keloo to, wo mu fisamantiyaa baa le ti, makaama baa le mu a ti Ala yaa. Bari a niŋ a la wo bee ɲaa wo ɲaa, a faata a la laaraŋo le kaŋ. Khalid be faa la, a kumboota. A ko, n maarii, n fele ŋa jihadi keloo ke dulaa bee to, n baloo bee be baramariŋ pour n si seede fureyaa soto. A fele nte Khalid, n fele n be faa la n na laaraŋo kaŋ, komeŋ fure suwo ka faa ɲaameŋ. Allahu akbar. Komeŋ fure kotoolu ka faa ɲaameŋ, walla beeyaŋo ka faa ɲaameŋ, kuu maŋ ke a la. Subhanallah. Wallahi, niŋ a ye a tara ko seede fureyaa, moo la makaamoolu ka a sii i ma, dennu Khalid be faa la jihadi keloo to. Bari a maŋ faa jihadi keloo to, a faata a la laaraŋo kaŋ. Wo ka a koyindi n ma ko seede fureyaa moo buka a tomboŋ fayi, Ala le ka a dii moo la. Woto ɲiŋ moolu mennu be wolu ɲaama teŋ, i ka bomoo siti i faŋ bala, fanfaalaa le mu i ti, misilimeyaa je wo le ɲaama. A maŋ a je ko seede fureyoo le mu i ti, a ye a je ko ɲinnu mu fanfaalaa le ti. Aduŋ ɲiŋ naata hadiisoo to, Kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, moo wo moo ye a faŋ faa, A ye a faŋ faa kuwo feŋo meŋ na, i be ate Maarii yankankati la wo le la yawmal qiyaama. Niŋ a ye bomoolu siti a faŋ bala, Ala be bomoolu dadaa la a bala yawmal qiyaama. Nte maŋ ɲiŋ kumoo fo de. Kiilaa le ye a fo sallallahu alayhi wa sallam. Hadith aam. Moo ye a faŋ faa feŋ wo feŋ na, wo le be ke la le. I be bomoolu dii la a la yawmal qiyaama. A ka a siti a faŋ bala a ye feteŋ, a ye a siti a faŋ bala a ye feteŋ, ate be tu la wo le la ila qiyaami saa. Fo janniŋ waati jumaa. Ate be tu la wo le ɲaama. La hawla wala quwwata. Niŋ a ye a siti a faŋ bala, niŋ a fetenta, i ye a seyindi a ɲaama. A ye feteŋ koteŋ, i ye a seyindi a ɲaama. Niŋ meŋ ye a faŋ buŋ kidoo la wo ɲaama. Niŋ meŋ ye a faŋ jolonaŋ santo, wo fanaŋ wo ɲaama. Niŋ meŋ ye a faŋ kudoŋ, a ye a faŋ haŋ, wo fanaŋ be faa la wo le ɲaama. Wo le be ke la le ɲaama. Subhanallah. Woto ɲinnu be meŋ kaŋ, i maŋ tara sila kaŋ. Cheikh Kebo, a be wo le ɲaama, Ala ko, wala taqtulu anfusakum, ali kana ali faŋ faa. Inna Allaha kana bikum rahiman, Ala hinata ali ma le. Wallahi, pour ka kaafiroolu kele, wo maŋ jari ɲiŋ na i ka bomoo siti i faŋ bala. Niŋ a ye a tara wo mu kuu ti meŋ ɲanta ke la, dennuŋ kiilaa niŋ a la saahiboolu sallallahu alayhi wa sallam, itelu le foloo be a fo noo la. Ka a kunna sutiyandi, Cheikh Kebo, mennu ka bomoo fataŋ fete i faŋ bala, ka a ke i faŋ bala, ka dulaalu feteŋ. Misilimeyaa lonnaalu ye a je ko ɲinnu mu fanfaalaalu le ti. Criminel le mu i ti. I maŋ tara sila kaŋ. Alhamdulillah. Baadiŋolu, ali ye a moyi, woto misilimeyaa, alhamdulillah, a ye niyoolu tanka, walillahi alhamdu. Cheikh, ɲininkaari doo bi jee, ŋa a tariyandi, wo le mu, muŋ ne mu sunna dunkeelu la loodulaa i niŋ i la maralilaalu? Cheikh Kebo, abaraka, sunna dunkewolu la loodulaa i niŋ i la maralilaalu teema. Ɲiŋ mu kuu ti, i meeta meŋ saata la Gambia jaŋ. Ŋa a seedeyaa kutuboolu to, ŋa a seedeyaa conference to, ŋa a seedeyaa i la audio to. I meeta a fo la Tallinding, mansakewo ɲanta buuɲaa la. Alhamdulillah. Moo jamaalu ye i tuumi jaŋ. Nte fanaŋ ŋa doolu saata jee. Karannaa doolu fanaŋ ye doolu saata jaŋ. Bankoo moolu fenbaa, niŋ 100 le mu, n si a fo 90 something percent, wolu bee ye a je ko ntolu be mansa le fee. Ka wo fanaŋ koyindi moolu ma, muŋ ne ye a tinna ntolu be looriŋ jee, wo kummaayaata. Bawo niŋ i ye a je i be moo kajabi la kuu doo la, i maŋ a loŋ ne. Wallahi, niŋ mansaɲolu ka maa teŋ ɲaameŋ, wo mu diinoo ti ɲaameŋ, a be le ko i niŋ saloo kono i ka Ala batu ɲaameŋ, ɲiŋ fanaŋ mu diinoo ti wo le ɲaama. Allahu akbar. Ntolu la loodulaa niŋ mansa teema, a be looriŋ Alkuraanoo to aniŋ kiilaa la sunnoo to, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Mansa wo mansa, niŋ a naata ntolu ka tara wo le ko. Allahu akbar. N te a oppose la. Niŋ quartier feŋ wo feŋ te baayi la, niŋ a be ke la, ntolu be a ke la. Mansa meŋ be siiriŋ, n be a fee la wo le ye. Masha Allah. Ntolu la diinoo maŋ allow ɲiŋ ŋa mansa oppose. Allahu akbar. Wo mu kiliŋ ti. Fulanjaŋo, ntolu sunna dunkewolu, dulaa wo daa, duniyaa daa wo daa, i ye ntolu yaamari meŋ na. Bari i ye musilimoo faŋo bee yaamari wo le la. N bee ɲanta loo la le. Ko maŋ ke ntolu dammaa. N ka ɲiŋ meŋ fo, a maŋ ke ko ntolu dammaa le ɲanta a ke la, moo wo moo le mu. Wala naŋ ka moolu kili pour i ye naa tara wo kuwo kaŋ. Masha Allah. Niŋ bankoo mansakewo siita, kidoo le ye a sindi baŋ? Karitewo le ye a sindi baŋ? Moolu lelu ka meŋ de, i ka a je ko tambi baŋ? Maadaama a siita fo a tenkunta mansayaa siiraŋo to, i ko yajibu sam'u wa ta'atu lahu fil ma'ruf. Moo bee le ɲanta i lamoyi la wo la. Niŋ a ye n yaamari, n be i bula a la. Niŋ a ye n fatandi, ŋa fata a ma. Fo niŋ a ye n yaamari Ala sookoo la. Fo niŋ a ye n fatandi Ala batu kuwo la, wo temboo, niŋ a ye n yaamari Ala sookoo la, n te bula la a nooma de. Bari n te loo la mimbaroo kaŋ ka a kajafi. N te loo la conference dulaa to ka a kajafi. N te taa teleel to, aniŋ radio to, aniŋ newspaper to, aniŋ WhatsApp, aniŋ Facebook, niŋ YouTube ka a kajafi. N te wo ke la. Alhamdulillah. Ɲiŋ ne ye a tinna mansa meŋ tarata nuŋ jaŋ, janniŋ ɲiŋ doo be sii la, n ka ɲiŋ fo moolu ye mimbaroo kaŋ, wo tumoo moolu fenbaa be kamfaariŋ. I maŋ a loŋ muŋ ne ye a tinna n ka a fo, ɲiŋ ne ye a tinna n ka a fo. I la a moyi baŋ, kiilaa sallallahu alaihi wasallam ye meŋ fo. Biriŋ kewo doo naata, a ko a ye ko ite Ala la kiilaa, niŋ n futata jamaanoo la, mansakewolu ye n mara meŋ ye a loŋ ko i ye n tilimbaliyaa. I ka n kaniŋ kuu la meŋ mu itolu hakoo ti. I ka ntolu hakoolu taa, i ka a nakari. N be ke la ɲaadii? Kiilaa ko a ye sallallahu alaihi wasallam, isma'u wa ati'u. Isma' wa ati' wa in daraba dhahrak wa akhadha malak. I lamoyi a la. Hani a ye i buutee, a ye i la naafuloo taa tilimbaliyaa kono, i lamoyi a la, i bula a nooma. Allahu akbar. Allahu akbar. Niŋ nte ye ɲiŋ fo, janniŋ n be a fo la, kiilaa le ye a fo sallallahu alaihi wasallam. Ye bo n koto, ntolu si wo ke. A ye a tara kiilaa la kumoo le mu ɲiŋ ti sallallahu alaihi wasallam. Aduŋ kiilaa la kumoo niŋ a fota daa wo daa, moo maŋ ɲaŋ na i kuulonbaliyaa kumoo fo jee. I ɲanta i ye a samba horomoo niŋ buuɲaa la, i si a loŋ ko Ala la kiilaa, Ala le ye wo kumoo ɲiŋ duŋ a bulu sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. Wo mu kuu foloo, Cheikh Kebo. Alhamdulillah. Doo si a fo muŋ ne ye a tinna niŋ mansa ye i tooɲee, i ko i ye i bula a nooma, i kana a kajafi. A maŋ ke ko ka mansa la tooɲendiroo sabatindi. Bari misilimeyaa diinoo naata pour ka kuu fula sabatindi. Al maslaha, wo le mu kayiroo ti. Aniŋ moolu la nafaa, aniŋ ka mantooroo bayi. Wo te soto noo la niŋ ɲaatonkoo maŋ tara ɲaato. I meeta a fo la jaŋ ne, niŋ i ye a je n ka sali noo, bankoo le be tenkundiŋ. Niŋ i ye a je bankoo be tenkundiŋ, moo le be ɲaato. Moolu be a nooma, soojaroolu, i ka i lamoyi a la kumoo la aniŋ poliisoolu. A be koyiriŋ n ma ko niŋ ŋa moo faa tilimbaliyaa kono, i be n muta la le. Aduŋ i be n kiiti la, a si ke noo i ye n faa. Muŋ ne i te a ke la? Niŋ i ye a je wo bee be ke noo la, ɲaatonkoo le be n bulu. Niŋ i ye a je n taata ɲiŋ sali keeraa to ŋa a ke noo, bankoo ɲaatonkoo le be a la. Niŋ i ye a je moolu ka taa i la marsewo to ɲaama. Moo doo, fandinkewo doo be Banta. Biriŋ quartier fayoo meŋ tambita, janniŋ a ka sii, a ye n kili. A ko n ɲe ko muŋ na saayiŋ n lafita i ɲininkaa la. Niŋ a ye a tara bankoo ɲaatonkoo be moolu tilimbaliyaa, a be moolu faa la, a be moolu la daa fuloo taa la tilimbaliyaa kono, lonnaalu be siiriŋ, i be deyiriŋ ka a faa sawu kaŋ, ite ye wo je ɲaadii? Wo le mu ntolu ti. N ko a ye ko n baadiŋo, a ko naamu. N ko a ye ko i lamoyi. N ko i lafita tooɲaa la. I lamoyi n be meŋ fo la i ye. Ali kana kumoo taa moolu bulu ɲiŋ bundaa to mennu maŋ ke karannaa ti. N ko a ye ko n ka naa kumoo meŋ fo, Ala la kumoo le mu aniŋ kiilaa la kumoo, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. N ko a ye ko Ala la kiilaa ko, bankoo ɲaatonkoo, hani a ye a tara a ye i buutee, a ye i la naafuloo taa ko i ye bula a nooma. A ko n ɲe a ye wo le fo, n ko a ye naamu, hadiisoo to meŋ sahihaatu. Allahu akbar. Meŋ be Sahihayni kono. A ye wo le fo jee. N ko a ye ko wo mu kiliŋ, fulanjaŋo n ko a ye ko, i ka ɲiŋ bankoo ɲaatonkoo meŋ fo, ntolu be lafiriŋ puru ntolu ye moolu suusundi, i ye gere wo maamandiyaa kamma. I ye a maa fitinoo la puru ka a bondi wo siiraŋo. Niŋ ntolu ye wo ke, fitinoo le be ke la. A ko n ɲe fitina ɲaadii? N ko a ye ko n batu ŋa a fo i ye. N ko a ye ko niŋ lonnaa kumata, moo jamaa le ka bula a nooma. Aduŋ a la kumoo ɲiŋ si moo fitinandi. N ko a ye politicienolu meeta kuma la ka moolu ɲori mansa kaŋ, moolu be tenkundiŋ, i maŋ wuli. Bari niŋ lonnaa kiliŋ kumata, a ye aayoolu naati, a ye hadiisoolu naati, moolu be wuli la. Allahu akbar. Aduŋ fitinoo niŋ a keta moo baa loŋ a be dandaŋ. Misilimeyaa maŋ lafi fitinoo ye ke. Alhamdulillah. N ko a ye ko niŋ wo fitinoo ɲiŋ keta, ŋa a ɲininkaa ite, i ka taa Gambia le baŋ? A ko ɲaa, n maŋ meŋ n bota naŋ jee. N ko a ye niŋ bii keloo be Gambia, i be taa jee le baŋ? A ko n te taa. N ko a ye jumaa le ye i garanti ko niŋ keloo be Gambia bii, ite baamaa te faa la? Jumaa le ye i garanti wo? A ko n ɲe hani moo. Jumaa le ye i garanti ko i faamaa te faa la? Jumaa le ye i garanti ko ali la koridaa te tumbuŋ na, i la musoo te faa la, i diŋolu te faa la? Jumaa le ye? A ko n ɲe moo maŋ garanti wo la. Subhanallah. N ko a ye ko ɲiŋ ne ye a tinna misilimeyaa diinoo ko n kana a mansamaa. Allahu akbar. A ye tooɲendiroo meŋ ke aniŋ tilimbaliyaa, moo maŋ a faa sawu kaŋ. I be a kono la i sondomoo kono, niŋ i mu moo ti meŋ ye a loŋ ko i si futa a nooma kulloo kono, i ye a konoto diyaa. Wo le mu siloo ti misilimeyaa diinoo, a ye ntolu yaamari meŋ na. Masha Allah. Sheikh Kebo, ɲiŋ ne ye a tinna mansa wo mansa naata, sunna moolu ka tara looriŋ a kooma. Aduŋ hani kabii, n be looriŋ wo kuwo ɲiŋ ne kaŋ, insha Allah. Insha Allah. Ala daŋ na, Ala maarii ye n faa. Amin ya Rabbi. Amin, amin. Sheikh, a koyita le anduŋ a tilinta le fanaŋ. Alamaa Ala ye n niŋ ali jerindi tooɲaa la, a ye n harijee fanaŋ ka bula a nooma. Sheikh, ɲininkaari labaŋo, saayiŋ ɲiŋ gerewolu minnu be keriŋ, demonstration lem baŋ, moolu ka funti ka i la kamfaa tandi, mansa ye kuu le ke, mansa ye ɲiŋ ne ke. Muŋ ne mu diinoo fanaŋ na loodulaa ti? Sheikh Kebo, a baraka. Demonstration o, gerewo, a bota naŋ miŋ? Fo a bota naŋ misilimeyaa le to baŋ? M maŋ a miira. A maŋ bo wo to. A bota naŋ kaafiroolu le yaa. Aduŋ i ye ntolu fatandi puru ka yaaka kaafiroolu. Kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, "ومن تشبه بقوم فهو منهم." Moo wo moo ye i faŋ muluntaɲooyandi moolu mennu la, ite niŋ wolu le mu konti kiliŋ. Ntolu la misilimeyaa diinoo, a ye Alkuraanoo le dii n na. A ye hadiisoolu le dii n na meŋ be sahiyariŋ kiilaa la sunnoo to sallallahu alaihi wasallam. Aniŋ feŋ saba ɲiŋ, i ka a fo ko al ijma, lonnaalu la kambeŋ kuu, aniŋ naaniŋ fahmu salafi salih. Moo foloolu ye daliiloolu fahamu ɲaameŋ, misilimeyaa diinoo ɲiŋ ne dii ntolu la. Niŋ kuu naata, kuwo ye ntolu dewu ɲaa wo ɲaa, a ye n kamfaa ɲaa wo ɲaa, n kana muru tubaaboolu ka a ke ɲaameŋ, ntolu ye a ke wo ɲaama. I maŋ ntolu bula wo la. Ŋa muru baŋ n na Alkuraanoo to, aniŋ n na hadiisoolu to, a ye a fo ɲaadii le. Niŋ mansa ye kuu ke meŋ maŋ ɲaŋ na ke la, a ye tilimbaliyaa ke moolu niyo to, a ye tilimbaliyaa ke moolu la naafuloo to. A ko n ɲe ko niŋ mansa jenketa, moolu ye futa a ma mennu mu kantiyolu ti, aniŋ i mu kumalaalu ti, hakkili duŋ kewolu, i ye futa mansa ma kulloo kono. I ye a fo a ye ko, haa, bankoo president, Your Excellency, i ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke, wo maŋ ɲaŋ na ke la. Ala maŋ wo fo, kiilaa maŋ wo fo sallallahu alaihi wasallam. I niŋ a maŋ wo fo la kulloo kono. Kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, niŋ i ye wo ke, niŋ a ye i la kumoo moyi, alhamdulillah. Niŋ a maŋ i la kumoo moyi, a si a tara Ala ye ite bula meŋ na, i ye wo ke le. Allahu akbar. I ye n yaamari ɲiŋ na. Masha Allah. Amma ka finti ka tiisaatoolu duŋ bee doo kaŋ, ka finti ka demonstrationolu ke, wo moo be kaafiroolu la daajikoolu le ti, musilimoolu maŋ ɲaŋ na duŋ na jee. Musilimoolu maŋ ɲaŋ na duŋ na jee. Allahu akbar. Sheikh Kebo, niŋ ŋa ɲiŋ fo, hani bii, moolu be soto la mennu be a fo la ko i ye ɲinnu je le. I be mansa le fee. Subhanallah. I nanata i fo ɲiŋ na wo fo. Woto wo ye a tinna ko sunna moolu, itolu ka tooɲaa meŋ fo, moolu la kumoo kana tinna i kana wo fo. Masha Allah. Sheikh Kebo, n ka ɲiŋ meŋ bee fo teŋ, tuma doo ɲininkaari doo naata n kono. Doo si a fo bari saayiŋ, Kemo Saidykhan, muŋ ne ye a tinna biriŋ Karita Fayi kuwo be keriŋ, ite diyaamoo doolu ke, i mansa la kuwo doolu sata? Doo si n kajafi wo la. Tooɲaa meŋ mu i la siloo ti, mennu saata to, wo maŋ ɲaŋ na fo la. Muŋ ne ye a tinna wolu fota? Alhaaloo le ye a saabu. Wallahi, n faŋo niyo kuyaata muŋ ne ye a tinna ŋa wolu fo. Bari alhaaloo le ye a saabu. Muŋ ne keta, bankoo bee taata i kambenta i ko sunna moolu niŋ bankoo presidentolu be kuu kiliŋ. A be ɲiŋ tilimbaliyaa meŋ kaŋ, itolu le ye a faasaa. A be ɲiŋ kuriyaa meŋ na, itolu le be a fee jee. N ko itolu le ka a fo moolu ye ali bula a nooma. Moolu ye a commencé ka bula sunna moolu la ka i neŋ. I ye a commencé ka moolu jutundi bankoo lonnaalu la. Aduŋ bankoo lonnaalu, niŋ i ye wolu ke jutundi moolu ti, moolu te i lamoyi la wo la. Niŋ moolu maŋ i lamoyi la, i te i la diinoo loŋ na. Niŋ alhaaloo futata ɲiŋ na, nte la kundiŋ miiroo to, ŋa a je ko ka futa ka kumoo yitandi moo la, muŋ ne ye a tinna m buka mansa la kuu jawoo fo, a maŋ ke ko m maŋ a loŋ de, a ka meŋ ke. Ŋa wo doolu saata taamanseeroo ti puru ka a loŋ ko ŋa ɲinnu bee kalamuta. Bari m maŋ tara a fee jee. Niŋ i ye a je m maŋ tara a fee jee, wo le mu kuu jawoo le ti, kuu jawoo moo maŋ ɲaŋ na tara la moo fee jee. Bari niŋ i ye a je m buka wolu fo mimbaroo kaŋ, niŋ i ye a je m buka wolu fo media to, Ala la kiilaa le fatandaa la, sallallahu alayhi wa sallam. Puru moolu si ɲiŋ kalamuta. Biriŋ wo kumoo ɲiŋ fota, moo doolu ye meŋ miira noo, i naata kuwolu fariŋ ne. I naata a loŋ ko yaara faŋ n ka meŋ fo ɲinnu maŋ ke tooɲaa ti. Wo le ye a tinna ŋa wo loŋ. Cheikh Kebo, ɲiŋ bee meŋ n ka a fo teŋ, wallahi m buka a bondi n na miiroo to. A be Alkuraanoo to, a be hadiisoo to, lonnaalu ye a bee saata kitaaboolu kono. I niŋ mansa be maa la ɲoo ɲaama, ŋa a miira ŋa kitaaboolu saata jee, i ye wolu bee koyindi. Naam. Alhamdulillah. A baraka baake Cheikh, n baadiŋolu, n si Ala daani subhanahu wa ta'ala, a si n naa so kayira la duniyaa aniŋ laakira. Yoo. Ɲininkaa kiliŋ be jaŋ. Aywa. Meŋ mu tawsiya ti. Aywa. A si ke noo wo maŋ safee. Aywa, bismillah. Tawsiya wo le mu n be yaamaroo meŋ dii la bankoo mansakundaa la. Konotodiyaa. I be siloo meŋ taa la puru ka ɲiŋ miiroo kele, aniŋ ɲiŋ terrorisiyaa. N be tamboo meŋ to bii, moo wo moo ka kibaaroo lamoyi, i be a loŋ na ko Gambia fondinkewo doolu be jee, terrorisiyaa dunta i kuŋo kono. Doolu be jaŋ hani saayiŋ Gambia kono. Doolu be jaŋ ŋa wolu moyi ko wolu taata. A maŋ meŋ ŋa a moyi ko i ye moo doo muta Italy, Gambia diŋo, i ye a tuumi meŋ na terrorisiyaa. Almuhim, fo wo tooɲaata, fo a maŋ tooɲaa, bari kuu le mu ɲiŋ ti meŋ be keeriŋ ne saayiŋ teŋ. Baawo Gambia banku diŋo doolu be Libya, ŋa a kalamuta. I ka futa Daesh moolu ma, wo le mu ISIS moolu ma. Silaŋ mansakundaa, ntolu be muŋ ne kuma fo la wo le, puru i si siloo meŋ taa ka wo miiroo kele. Foloo foloo, ntolu la korosindoo to, aniŋ n na londiŋo. Ŋa kuwolu naati meŋ ye a loŋ ko niŋ i loota wolu kaŋ security bundaa to, aniŋ interior bundaa to, aniŋ mennu marata security la, niŋ i bulata wolu nooma, tumandoo be a to Ala si naa kayiroo ke bankoo ye, Ala maayoo ke. Amiin. Foloo foloo, n be meŋ naati la wo le mu ka kafoo londi, meŋ ye a loŋ ko i be a fo a ye ko lajnatul mutabaa wal munasaha. Ka kafoo londi, mansakundaa ye kafoo londi. Security maanoolu ye tara jee aniŋ bankoo lonnaalu. Security maanoolu la dookuwo be ke la meŋ ti, ɲiŋ moolu be daa wo daa ka i ɲini naŋ ka i naati, ka i kafu dulaa kiliŋ. Lonnaalu la dookuwo be ke la meŋ ti, ka lonnaalu kumandi naŋ ka naa ka i sindi, ka i ɲininkaa muŋ ne ye ali duŋ ɲiŋ miiroolu to, muŋ ne ye ali duŋ ɲiŋ kuwolu to. Wo kono i be i la daliiloolu loŋ na le, i be i la subuhaatoolu loŋ na le, i si a bo i ye ɲoo to. Tumandoo i be kuwo doolu to, i filita le. Woto mansakundaa dammaa te a ke noo la. Fo i niŋ bankoo lonnaalu aniŋ karannaalu be nakiri ɲoo. Komi ite be ɲaamiŋ, niŋ i ye i dundi wo kuwolu to, i ye ɲiŋ kuwolu karaŋ kitaaboolu to, i ye a loŋ ko lonnaalu ye muŋ ne fo jee. Niŋ i niŋ moolu fondinkewolu doo kiliŋ siita, tumandoo miiroo doo be a kuŋo kono, i be a kuŋo la jee. A si a joloŋ noo. Jooraŋo dammaa te a kele la de. Ka moo terrorisoo ka a kele, jooraŋo buka a baŋ. Meŋ si a baŋ noo wo le mu a miiroo ɲiŋ ka kuu kuŋo kono. Afkaaroo meŋ be kuŋo kono, meŋ be wo kuu noo la, wo le mu karannaalu ti, lonnaalu. Baawo ɲiŋ be aayoolu le naati la, i be hadiisoolu le naati la. Ite mu poliisoolu ti. Ite mu ala, ite mu NIA ti, ite mu wolu loŋ. Meŋ be wo bo noo la ɲoo, lonnaa. Wallaahi. Karafuloolu ɲanta dete la ɲoo. Jazakallah khair. Kuu fulanjaŋo, wo le mu lonnaalu, i ɲanta le ye debate. A maŋ ke karannaa bee ti, bari lonnaalu mennu ye a loŋ ko i hawarijoolu le, i terroristoolu le, i la kuwolu karaŋ, i niŋ i ye sii ye debate. Cheikh Kebo, sabanjaŋo, mansakundaa si a kata séminaire. I ye kumandi, comme dawraatoolu be ɲaamiŋ, aniŋ séminaire, workshopolu, ka i kumandi ka bankoo fondinkewolu kafu ɲoo ma. I ye lonnaalu kumandi ne, i ye i kacandi ɲiŋ bundaalu, jihaadoo bundaalu, aniŋ terrorisiyaa bundaalu, ka a bo i ɲoo to. Misilimeyaa jiinoo ye a je ɲaadii. Wo fanaŋ be a ke noo la ka moolu londi siloo kaŋ. Cheikh Kebo, a be wolu kono, security bundaa to ɲanta wo kuwo ɲiŋ foloo la le, ka bula a nooma waati waati, i kana minitoo dii. Sako internet bundaa, wo ɲanta control la le. I ka ɲiŋ moolu mennu bee soto teŋ, i ka i soto internet siloo. Internet siloo ka i soto wo le. Woto internet moolu mennu ka duŋ jee, i ka muŋ ne fo jee, i ka muŋ ne kacaa jee, wo bee ɲanta loŋ na le, internet ɲanta correct la. A ɲanta control la. Cheikh Kebo, a be wo le kono, n be wasiyoo meŋ dii la luŋ wooronjaŋo, wo le mu bankoolu mennu ye a loŋ ko i ye experience soto ka terroristolu kele. Gambia ɲanta a kata le, i niŋ i ye buloo duŋ ɲoo bulu. Comme Saudi Arabia be ɲaamiŋ, aniŋ Algeria be ɲaamiŋ. Ŋa a kalamuta nuŋ ko Algeria, i bataata nuŋ terroristolu la kuwo la nuŋ baake. Kabiriŋ karte fayoo tambita nuŋ 1991. I bataata terroristolu la kuwo la, bomoo be feteŋ na Algeria waati waati. Bari Algeria mansakundaa naata kafu ɲoo ma, i niŋ lonnaalu. I deteta ɲoo la, i ye ɲiŋ moolu kele, i ye i kele fo labaŋo, i ye turoo bo i la bankoo kaŋ. Saayiŋ i buka a moyi bomoo feteta Algeria. Alhamdulillah. Gambia ɲanta kata wo dulaa siifaa la, aniŋ Saudi Arabia, aniŋ banku koteŋolu, i niŋ i ye buloo duŋ ɲoo bulu. Cheikh Kebo, lonnaalu mennu be bankoo kaŋ, aniŋ karannaalu, i ɲanta kata le, i kana ɲiŋ kuwolu saata mimbaroo kaŋ, i kana a saata conference dulaalu to, ka moolu kili, ka a yitandi i la ko misilimeyaa diinoo ye loo dulaa meŋ je ɲiŋ kuwolu, ka a koyindi moolu ma. Cheikh Kebo, a be wolu kono, wuluulaalu, wolu ɲanta i hakkiloo tu la i diŋolu to. Kana mobile o saŋ i ye a dii i diŋo la, ɲiŋ Android mobile o, a be duŋ na website o bee to. I ɲanta a loŋ na i diŋo ka muŋ ne juubee internet, a ka muŋ ne lamoyi internet. Wallahi, i ɲanta wo kanta la le. Moolu, i ka i la baa, i la beeyaŋo, walla siisewo, i ka wo control ɲaameŋ, i ɲanta i diŋolu control la katandi wo la. Bawo ɲiŋ doo mu naafuloo ti, ɲiŋ doo mu wuludiŋo le ti. Moo ɲanta hakkiloo. Cheikh Keba, a be wo ɲaama fanaŋ. Wuluulaalu mennu fanaŋ ye a loŋ ko Gambiyankoolu mennu be banta bankoo kaŋ, tubaabuduu ɲolu to, Amerika, Angleterre, aniŋ Germany niŋ wo dulaa doolu. I ɲanta hakkiloo tu la i diŋolu to baake. Ŋa ɲiŋ kalamuta kibaaroo la meŋ be dankeneyaariŋ. Ko musoo, moo doolu be Gambia, Gambia diŋolu le mu, i be wo dulaa to. I be lafiriŋ pour ka bori ka taa kafu ISIS ma Suuriya. I wuluuta wo bankoolu le kaŋ, bari Gambia diŋolu le mu wolu ti. Ɲiŋ miiroo dunta i kono, i be pareeriŋ pour ka taa kafu wo ma wo dulaa to. I ɲanta i hakkiloo tu i la dimbaayaa to. Cheikh Kebo, wasiyo meŋ be a lafa la jee, wo le mu Gambia mansakundaa saakataala, banku diŋolu meŋ be banta. I be jee i niŋ i la dimbaalu, cokiɲooloo ye tara i niŋ i teema meŋ bambanta baake i la diŋolu la karoo la. Pour ɲiŋ kamma la ka i maakoyi, ɲiŋ miiroolu si kuu i kuŋo kono. Bawo i be tubaabu bankoo meŋ kaŋ, wolu te ɲiŋ miiroolu ke la noo la. I be a ke la noo la ɲaameŋ, wo le mu lonnaalu ye a kata, i ye a maakoyi. N be meŋ fanaŋ laa la wo kaŋ, wo le mu Gambia niŋ bankoolu meŋ be Gambia dandaŋo la, i ɲanta i niŋ i ye i buloo duŋ ɲoo bulu. Bawo niŋ i ko i ye a kele jaŋ, a banta. I dandaŋo la a maŋ baŋ de, a maŋ baŋ. A maŋ baŋ. A si muru noo waati wo waati. Ɲiŋ kumoolu meŋ be n kaŋ a saata teŋ, n be lafiriŋ pour ɲiŋ si futa mansakundaa la bundaalu ma. Inshallah. Mennu ye a loŋ ko i be marariŋ tankoo bundaa la, pour i si ɲiŋ kuwo miira hakkilimaa la. Inshallah. Nte maŋ a fo ko n mu lonnaa ti, bari n na karandiŋo to, ntolu ka karoo ke bundaa meŋ na, a be dendiŋ ɲiŋ kuwolu la. Ŋa doolu suutee jee de, lonnaalu ye meŋ saata jee, wo kono ŋa meŋ suuɲaa noo ka a kafu ɲoo ma. Niŋ i ye ɲiŋ siloo taama, inshallah. Inshallah. Tumandoo baa to Ala si naa n deemaa, n na bankoo ye tenkuŋ, ɲiŋ miiroo be mennu kono, a si a bondi i kono. هذا والله تعالى أعلم. Jazakallahu khair. Abaraka, abaraka Cheikh, n baadiŋolu. N bee le ŋa a moyi ɲoo la, konotoodiyaa le mu, i ye a loŋ ko Cheikhoo ye a bondi ka a dii Gambiyankoolu ye, ka a dii misilimi kundaa bee. N si Ala daani subhanahu wa ta'ala, a si n niŋ ali so mantaa beŋo la duniyaa aniŋ laakira. Cheikh Kebo. Na, aywa, aywa. Pour ka a yitandi bankoo mansakundaa la aniŋ security maanoolu la ko, ɲiŋ miiroo meŋ be kuŋo kono, itolu te a baŋ noo la, lonnaalu le be a baŋ na. Sah. Misaaloo doo keta Senegal la lonnaa doo. Terroristoo doo meŋ be Senegal, a ko a niŋ a siita. A niŋ a kacaata, wo ye a yitandi a la ko Senegal bankoo bee mu kaafiroo le ti. Kabiriŋ mansakundaa ka taa doomaa, i bee mu kaafiroo le ti. Subhanallah. A ko a ye dii, a ko a ye haa. Doctoroo ɲiŋ, lonnaa ɲiŋ ye a debate. A ko a ye ko saayiŋ kuu fula n be i laa la, i be kiliŋ tomboŋ na. A ko a ye ko kiilaa sallallahu alaihi wasallam, biriŋ a naata duniyaa, a ye a tewo siti, a ye a la katoo bee ke pour ka adamadiŋolu maakoyi ka i dundi aljanna. A la dookuwo bee mu wo le ti fo a faata. A ko a ye Seyitaani, wo ye a tewo siti, a ye a la katoo bee ke pour ka adamadiŋolu kafu ɲoo ma ka i samba dimbaa kono. Saayiŋ ɲiŋ moo fuloolu, ite be dookuwo ke kaŋ jumaa le la siloo kaŋ? Allah. Bawo ite ka moolu kafu ɲoo ma, i ye a je ko ɲinnu bee be jee, wolu bee mu kaafiroo, niŋ i bee faata, i bi taa dimbaa kono. Saayiŋ ite be ɲiŋ siloo meŋ kaŋ, Seyitaani la siloo le mu wo ti baŋ, fo duŋ kiilaa la siloo le mu wo ti, sallallahu alaihi wasallam. Biriŋ a fo a ye, a ko a ye n ka i ɲininkaa le fula tomboŋ, kiliŋ tomboŋ ɲiŋ fuloo. A ko a ye fo a be wo le ɲaama, a ko a ye haa kay. Subhanallah. Biriŋ wo keta doroŋ kewo ɲiŋ tuubita. Allahu akbar. A ye siloo muta. A kandata a bula la tiloo noo. Pour ka a yitandi moolu la ko. Ɲiŋ misaaloolu jamaa le be jee bari ɲiŋ kiliŋ kaaɲanta. Abaraka baake, baadiŋolu, kacaa be diyaariŋ, bari insha Allah, niŋ Ala subhanahu wa ta'ala kiitita a la, tumandoo insha Allah ɲiŋ te ke la labaŋo ti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La hawla wala quwwata illa. Ahsant.